Johan dal li cang 20 cang nga. Minu nih cun ai thawi i Khrih timi Messiah cu a ra lai ti kha kan hngalh. Amah rat tikah zeizong vialte a kan chimh dih te ko lai tiah a ti. Matthai dal hnihnak cang riatnak. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i, Va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlet u. Cun nan hmuh tikah va ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va bia ve lai, tiah a ti hna. Tuzing caan Bawipa nih kan dihlak ruahter a kan duhmi tukum Christmas zeitindah na hman lai? Tukum Christmas zeitin na hman nai tim ti kha a si. Cathiang chuahmi tu kan Pathian thung hra seh. Tukum Christmas hi zeitindah hman nai tim? Zeitindah na hman lai timi Bawipa nih biahalnak a van kan tuah hi si. Kum tin tein Christmas a van phak lai November thla a donghnak zan ah khin mi zeimaw pawl mi tam deuh nih Sweet December kan hngak ee an ti. Ken kip ah Sweet December kan dawng a ti hna lai le khan khat khen an um le suimilam le hnih tiang hna an ṭhu i suimilam pakhat le a van mel bak ah Sweet December phan cang an ti lan au an khuang i khualeng an chuak i lamlak tiah an vak i vawlei lawm tuah Bawipa ṭum vawlei bawi si lai ti kha khuachung te an au. Mi thinlung ah hin ai hngilh cangmi hna zong nih khua ruat ṭhan. A phunphun in Christmas Mizo holh kan i lak ahcun Christmas a boruak pi nih mi nunnak thinlung a vun den ah khan thinlung khi phundang ngai in ruahnak an hung chuak cio. Cu lio ahcun zumtu ai ti lomi hna zong nih Sweet December a phan cang ti kha an rak thei cio i a zeitindah Sweet December ah zei bantuk pi nih dah kan kal hnga, zei bantuk dah nuamhnak kan kan tuah hnga ti hi anmah te cio program an rak ngei hna le ka dangdang lei hna India ram te hna cun ram fim deuh hi ka zong si ko lai nain kan i kan pal kho lo i December ni khat a van phan bak ah an inn cio an ṭam cuahmah. A cheukhat cu December ni khat a van phan bak ah an inn te ah Christmas mei tiah an van. Cheukhat cu Christmas arfi an ti i ni khat bak in an inn a sannak bik ah an khuatlang a sannak bik ah arfi kha mei bak in an van i cuticun Christmas a muisam kha hmunkip ah an cuanter. A karup karup in cuzan ahcun cuka bek a sang pawl an ra lai le cuka cu khoi ah an rem lai, tlang an au lai an ti. Christmas a phak tiang. Khua ka ruah i Nagarami Christmas an hmanmi te pakhat ka lung a ummi cu Christmas a phan cang van ti bak ah khan phangphang pawl khi a puapuami pawl khi a rum deuh pawl nih cacaan ahcun a zeizat a dih zongah an ti. Hi ka meng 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 thum aa tlai bak khan vawlei ah an phum i cui Christmas tlang autu ah an puak ciam la an puak ter dong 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 ti khi tiah an puak ter le vawlei hi an nih bak ni ni nan tuah le cu lio ahcun kanmah Kalaymyo ranghrang lei i Christmas a boruak te cu Sui ti mara phan cang ti cu fal pawl nih ka nu zeidah na ka cawkpiak la ti ka si cang. Christmas ah zeidah kan thah la ti si. Ei kanmah le kum cang i arsa i bal lomi kha Christmas phan ahcun arsa kan ei cang la ti. Kan ngei ngai thil thar ai tuah bal lomi ka Christmas a phan ahcun thil thar kan i tuah la ti kha awlokchong bak in um si a si. Cu bak santlai lo rual pawl Christmas phan lai hi cu fa le tam ngeimi pawl hna bang cun thin a hung i thu thu awk ṭhan ah thu chung ding thil ko chuah. Kan nih hna bang hi cu Pathian dawtnak kan fale cu pasarih pariat si hna kaw an dihlak thil van thlen ding ahcun kum khat la kha kha cu a hau. A zeiti hmanh ti awk kan nih cu Christmas hmannak in kan i phuak rih. Kan i tel kho rih la lo ti ding khin a um. Christmas khi mi nih lunglawm tein an tuah lio ah ai lawm lo ngaingaimi innchungkhar khi rak um si. Ka tuak i ṭamua hin kan Khrihfabu ah pakhat te innchungkhar atu kum cu si hmanh ah khuiṭan in kan tuah la Khrihfa upa pawl nih an kan ti le khuiṭan nih an kan te ai Christmas tuahnak ding kha khuiṭan ti hlah law ti zong ah khan Christmas ca cun ziah khuiṭan kan tuah la lo mah rai ve cu kan ṭang la ti si le voting kan te le cu lio cun Christmas a van phanh cu innchungkhar thar khi cu lo ah an kal deh ai. An fale tel ve an duh ngai i inn kan va ahcun an i tel ko nain Christmas ni ah an tling ti lo. Ya, anmah ti chung te an ra ṭung lo oh atu kha Zan ah khan kan i cu thawk bu zong kan pur lo le lo kan kal an timi kan ceih an ceihmi kan theih. Ee kha kan Christmas cu ahodah Khrihfabu pakhat chung tling tein kan tlin ti lo ahcun zeidah kan lawmhnak kan hallelujah ti chuah khawh ti lai. Hmailei caan ah zeitik hmanh khuaitan kong rak ceih ti hlah. Khuaitan kong ceih lo in kan van um i kha atu kum Christmas cu kan van ti. Kan thinlung te nan nan phil maw Khrihfa pa kan phil lo ti. Kha a si ne le kha innchungkhar kha an pa nih zeidah herh an nu nih zeidah herh timi kan tuah kan tuah i a thli te sui December ah Christmas ah kan chuah cun phun dang in kan sala kan ti caah khan a sui December ni te ah khan kan va pek hna i cu thar ni than a chia i Christmas ah cun kha a tho lomi zong nan thawh khawh lo zong la Khrihfabu mi hana salo kan van ti bak ahcun an tho cio an ṭang cio khui dan i Christmas kan har tuk i bupi le nih chap timi kha a um ti lo kum thar tiang tuah khawh ding tiang kha chuak ai le tukum hi Christmas tuah ding cun tu zong kha nan van thanh cang i nan chairman te chungkhar i tuah ding ti si a cheu khan in van ruah dingmi cu sazuk sa ma si sakhi man thah hnga salo le bawkpu man thah hnga ti le kha a tuak cia i a zeihmanh si lo i kan hal kan paw ca khan khua tuak ciami tampi kan um ko lai ti hi ka lung ah hin um le hi ka ram ṭha lei nan si caah nan i timhlamh ning cu ai dang cio ko lai le tu zui chun caan ah hin thil pasarih Christmas timhlamhnak thinlung pasarih hi hika hmun in Bawipa nih a van kan chuahpiakmi a um le cucu nan rak ruah ciami nan tawn ciomi si ko lai. Kannih nih Christmas le cuai kha kan ti hlan ah hin Judah mi hna nih Messiah Khrih a ra lai ti kha anmah cio in an hngah ve. An hngah ning cang hi ai lo cio lo. Atu kan Baibal relmi ah khan Bawi Jesuh le Samaria nu an i tawn lio ah Ah, kannih zong hi Judah phun chungmi kan si ve lakah bia kan si nain Judah phun kan si. Khrih Messiah a ra lai timi cu kan hngalh le cu a rat bak ahcun a kan si ding vialte a kan theih dih lai ti hi dawh a kan chimh dih lai ti hi dawh kan pu le kan pa maw nih an kan chimhmi si cu ti kha Samaria nu nih Jesuh sinah a chimmi bia kha atu kha ka van relmi si. A pakhat kan relmi ah khan Arfi thiam hna nih Herod sinah an rak phanh tikah Vawlei mi khamtu bawi cu khawika dah a chuah hnga tiah an van hal sual tikah khan a lau ciammam i amah kha vawlei cungah siangpahrang, vawlei khamtu siangpahrang a van ti tikah khan siangpahrang kha mah lawng ai ruah sal cu ziah keimah a ka lawntu siangpahrang ka chuak la tikah a thil phang khalei ka bala a fim khalei ka bala a zer ca cun mi vialte a von fawh tawn hna i khawika dah a chuah lai an van hal. Prophet Micah chim ning ahcun Bethlehem ah ti ko hi e kha a si le le Bethlehem ah ti si va kal u law nan hmuh si ahcun nan na kir lai ka chim lai le keimah zong ka bia ve lai e tiah a ti hna. Mah Baibal kha kan rel. Cucaah cun nihin ni tukum ah hin zeitindah Christmas hman ding hi nangmah te nai tim ning si, nai timlamh ning ti hi tuchun caan ah a sau pipi lo i tawite tawite in thil pasarih ka van chim lai i pasarih ka van ti bak ah khan a cheu khan in cun sermon khan an phuai ahcun e zan le pathum hrawng an ti hnga maw van ti khi nan suai ciami zong kha ka van hmuh i khan khan na si lem hnga lo le keimah caan tiang bak si ko lai e a tawi tein ka chim lai i Judah mi nih Messiah an hngah hin a pakhatnak Judah mi hngah ning, an hman ning, an i timh ning. Zeisiam hmanh ah an inn kip an then i Messiah ra lai ti ruangah an thlalang hna kha an awng dih i an inn thianhlim lo ahcun Messiah ra duh lo ti kha an i timlam le Nain cui a timhlamh taktakmi hna inn ah hin aho inn tal ah Messiah a ra ti kha Baibal ah a um lo. A tawinak in ni ni caan ah hin cui Judah mi nunnak thinlung nih mi a kah tikah Christmas caan i kan inn dawh lo ahcun Christmas caan i thil ṭha kan i tuah lo ahcun timi rumro i ṭap le mawi lo tein mah i ṭamhnak ah mah i le lo caah Bawipa ca ramui ca ti bantuk si lo Jesuh Khrih ca ti si lo i Christmas cam phak ah keimah zeitluk na kai ṭam khawh kan inn kan lo zeitin dah ai dawh khawh ti le law in ai timi hi an um ve. Cucaah cun cucu Judah mi nih Messiah an hman ning le Christmas an i timhlamh ning thinlung put a si. Ni ni chan ah Christmas lai i ṭambawi pakhat tal cawk lo ah angki pakhat tal cawk lo ah Christmas hman ai tim lomi hna um a fawi te le cu bantuk cu Judah mi thinlung put lei ah nai hrawm sual ahcun tlawh a fawi te ti kha a pakhatnak ah chim ta ka van duh. A pahnihnak ah cun Herod lungput. Herod cu mai a teitu ding kha a duh bak lo. Cucaah cun lunglawm thanuam tein bawi salai timi zong kha amah nih lunglawm thanuam tein cohlan ai tim lo i mah cung cuan duh lo i mah cung cuang dingmi pa kha ral bakin ai thawmi pa a si. Bia kan timi cu mah ruahnak va hal i na duhning paoh ka sersiam timi lungput sanai a bia cu sanai a thinlungput kha ka ka si lo. Nahchuahnak thinlung a si. Cucaah cun ni ni caan ah hin a ra laimi tukum Christmas ah hin na thinlung tein ahodah ka ral a si? Ahodah tei ai ka tim? Ahodah ka kong a ceih timi hlethlainak program hna i Christmas chung lu ahcun Herod innchungkhar si a fawi te. Khapa kha Jesuh he zong an i tong lem lo. Cucaah cun kan Christmas hman ning ning kan i timhlamh ding tete hi tawi tete ṭung hi khua ruat u selaw cute cun hmang u seh ti hi kan nunnak ah a hung chuak i cucu Herod nih cun zeitik hmanh ah innchungkhar ah nu nih pa tei duh lo. Pa nih nu tlawmpal le van ti bak ah duh ve lo. Fale zong nih ram ṭha ve kan phan cu kan nu le ka pa kan control lo. Kanmah nawl ti bantukin Herod thinlung put in. Christmas le hoi khi a fawi te. Caca ṭha tein va ruat u. Herod lawng te kon chun le tlak chim zong a dai lo ding, a dih lo ding si. Ka chim lai lo. A pathumnak tuukhal hna an thinlung. Tuukhal hna sinah vanmi an lang i an lau ciammam i lau hlah u. Nan sin kan rat cu nan cah thawngṭha he si. Kha Luka dal hi cang hlah thawngṭha he si. Nihin vawlei mikhamtu bawi cu David ka chungah chuak cang. An vun ti lio ah mi sifak te an si, mirum thil a cawngtu, mirum tu a cawngtu an si nain an pum cawmnak ding tu kaltak kha a pawi an ti lo. An bawi le nih kan thlau sual zong a zing kan zul kan rian kan phuan la ti zong kha a biapi an chia lo i an pum cawmnak ding bak a simi An tuu an cawhmi kalta bakin Jesuh tawn ah Bethlehem ah an tli. Nihin ni caan ah hin hi Bawi Khrih chuah cang Christmas kan timi ah hin nang teh zei bantuk thil na sian lomi teh kaltak nai timmi um maw? Christmas caan ah kaltakmi thil pakhat hmanh na ngei lo ahcun tuukhal hna cu kaltakmi an neih ruangah Jesuh he an tong ti kan hmu i nihin Zakia te hna an nunnak Jesuh an ton khawhnak cu an inn an lo an rumnak inn ah an hruk khawhmi vialte chuah i Jesuh hmu duh ah a leng an chuah ruangah Jesuh an tong. Nihin ni caan ah hin Christmas a hman ve lengmang ko ṭung i Jesuh i tawn ṭung lo a um kho. Nihin tuukhal hna nih an tuu kaltak i an rian kaltak i Jesuh an tawn bang zeidah Jesuh caah kaltakmi ngeih nai timmi um maw? Tukum Christmas bak ahcun hi thil vialte kaltak ning tiah sungphiat chiat na tuahmi um maw ti kha a pathumnak chim ka man duh. A palinak cu Bangla hngaktu pa a si. Bangla hngaktu. Bangla hngaktu hi anmah Judah phung ah hin Messiah ra lai an ti ruangah anmah le cio ah khan Messiah ca in timi Bangla an ngei tiah mifim pawl nih an kan chimh i cu ahcun cawmtu an nei cio. Khuadang dang a si ko lai. Le Joseph le Mary cu David tefa an si caah David chuahnak Bethlehem ah khan va kir hau i Nazareth bakin Bethlehem ah an ra. Bethlehem ah bangla chungtu kha hun vialte kha mah khua le ram cio i milu relnak ah Augustus siangpahrang pa nih a min a chuah caah khaka cu an kal cio i Kha inn a tampi an tuahpiak hna khualtlunnak ding cuka cun Messiah kha timi te an tuah i a rami zong kha inn a um lo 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 ti ko hna. Nain mui lei kap ah mirum chung an ra le a um um ti lo Messiah kha a ra ti lo tu hi mui cang a thlai cang kan mah donghnak rami kan si ko. An vun ti le hihi kan tuahpiak ko a kip ah le an ti a hmai ah phaisa an vun mong le a si ve ko mi cu a ṭha ko. Tangka cu a ruh le ai lawm tuk le mah ruangah khan a hnu ah Jesuh le a nu le pa pawl kha hmunhma an tin ti lonak a si ti kha a tuanbia an kan chimh tawn. Nihin ni caan ah hin ka ruah lengmang. Lailei zong ah hmun kip ah hin Christmas caan ah hin aw thil an ṭum a tam ti si. An thil zuar a tam ti si. Thil cawmi an tam la tu hi tahan na cun aw i chawknak a ṭha la lo. Cucaah cun kan sipuai a ṭhatnak bik caan hi Christmas caan a si tiah phaisa lawng te vawlei cu rumnak le liannak lawng te Christmas caan ah kannih cu Christmas caan cu Jesuh Khrih kan um le kan van a ṭha ti lo Christmas caan cu kan miak caan a si. Kan sipuai cu ṭhat caan a si ti i bangla congtu phuai kha um a si ve. Curuangah cun ni nih cun Jesuh Khrih hmunhma pek lo i phaisa lawng tein Jesuh umnak dingah hmunhma ra pek sual kha a um kho ee ti kha chim kan van duh ṭhan. Le a panganak ah cun nichuahlei mifim hna an si. Nichuahlei mifim hna cu lamhlapi bakin kan khamtu Messiah caah zeidah kan pek khawh an ti. Anmah lak a ṭha bikmi laksawng an van i ken i Jesuh sin an vun phan bak ah an laksawng an i kirpi ṭhan tim ti lo. An laksawng kha dihlak in Jesuh an pek ti kha kan hmuh. Dintu kum caan ah hin hika hmun a ka rat bak ah nichuahlei crusade ka tuah i ka van phan bak ah kan fapa pakhat te nih ka pa a ra laimi Christmas ah hin Jesuh thil pek ka duh le Jesuh na ka hmu ṭung la lo le a zei kha dah Jesuh si la ti kha a rak hal. A si hrim. Matthai 25 nak 40 ah cun santlai lo pakhat khat cung in nan tuahmi hi ka cungah nan tuahmi a si ti hallelujah. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Pathian dawtnak a thei hngal cangmi khua le ro ahcun A rianṭuantu hna rian thiang a ṭuanmi pastor le kanmah nak ah misifak santlai lo cungah thil tuah hi Jesuh cungah tuah si an ti an theih caah Christmas ni ah hin cun an pastor te hna khuaruahhar taktak in kudawng bantuk an an inn ah rumnak liannak an khai i misifak santlai lo pawl an lawmhnak caan hi Christmas caan a si. Zeicah Jesuh cung i an tuahmi thil khi kha hna nih khan an co tawn ti si. Asiahcun nihin ni caan ah hin mifim hna thinlung put in kannih MCC Khrihfabu atu kum kum thong hnih le kum 12 Christmas cam ah hin kannih chungkhar nih hmahmai le in Jesuh cucu laksawng kan pek lai tiah thlacam bu tein na nunnak ah sifak bikmi na member chung lo zong si ko lai a chuakmi te cungah thil timhlamhnak a ngeimi nan um cang dih maw? Khakha mifim pathum hna nih cun Jesuh pek lo bak i kir lo ti kha an thinlung ah hin pek ding tiang bak in an kawl i an hmuh bak ah khan an pek dih ve ti kha. Cucaah cun tukum ah Jesuh zeidah na pek ve lai zeitin na nai tim? A paruknak Mary thinlung si. Mary kan timi hi khuaruahhar taktak in anih cu nu le pa sifak an si caah an hrin bak in mi sinum ah ai cang. Mirum inn ah a ummi si. Mary kong hi a thiammi nih an van kan chim ahcun chun le tlak chim zong in ngeih cawk lo te khi si. Nain anih cu Baibal zong ngeimi si lo. A umnak te Pathian biami chungkhar in si Judah mi an si ve tikah khan a thli tein cahlun te kha a van ngeih tawn. An chimmi kha ngaih tawn. Baibal ca cawk duh. Messiah timi cu milian ngan ser chuak ko la ti le a thinlung thianghlim tein a phaisa te a mirum pawl nih an pekmi te kha ai khawn ai khawn i ralṭha ngai bakin Jerusalem bak ah Baibal cawk ding bakin a kal ngammi nu te a si. Baibal a rak dih cang, a um ti lo, a phaw a um lo zongah a chung um ko ahcun zaangfahnak ding ti hnawm lakah Baibal ca a phawm ti lomi an hmuh i cuti ca a vun ken i mah kha Isaiah pakua paruk cahlun lawng cu si kaw kha a van rel i a khan chung a van rel lio bak ah Mary, Mary, nang cu mithmai ṭha a hmumi nu na si. Fapa na pawi lai i a min ah Jesuh na sak lai. A mi vialte an sualnak na khamh lai tinak si kha. Timi aw a rak thei lo kan ai. Ziah kei cu pa he zong kan um ṭung lo, va zong kan ṭung lo a rak ti hmasa. Pathian ca harmi a um lo ti na thei lo Mary an von ti lo ah Mary nih cun e a si ngai e Bawipa amah nawl si ko seh tiah amah nawl kha a hrawh i Bawipa a duh ning ka ser ko seh tiah a nunnak ai chan i cu bak ah cun Mary cu nunnak thianghlim te innka a thiam i Jesuh ka sinah ra hlah ti zong ai ruat ngam lomi a si nain amah a chungah Jesuh a chuak ti kha an kan chim lengmang tawn. Curuangah cun Matthai dang nga cang rian ahcun thinlung a thiangmi cu mi thluachuak an si. Minung lawm an si cucaah Pathian cu an mit bak in an hmuh lai. Hallelujah. Cucaah cun Christmas caan a phak ah hin Mary bang a thinlung thiang, Mary bang a thinlung hmunhma kaupi in a ummi kan si hnga maw ti zong kha a paruknak ah i ruah ta lo awk a ṭha lomi a si. A pasarihnak cu zaran thinlung ti si. Mi zaran thinlung zeimaw cheukhat cu Christmas a phak le phak lo an caan buai lo. A sunlawi le chia zong an tuah lo. Tuaktanmi ngei lo bakin Christmas an phan, an liam, an phan, an kal cuahmah. Kum zeizat Christmas a phanh zongah an nunnak ah i thlennak pakhat an um lo. An pa an ca chichiahnak pakhat an um lo. Cucaah cun kum zeizat ah Christmas na rak hman cang i aw sa ka ei le cu lio ah cun ka paw ka pur le ka paw fak le inn khi sizung ah ka phan hei ti bantuk cu pakau tuk ruang hna khan si ko i thlarau le ka pa zeihmanh ruahmi le tuaktanmi ngei lo bak i uico lo kal i a kalmi pawl cu mizaran pawl i Christmas an ning ka si. Cucaah cun Christmas caan kan phak ah hin kei ka chim tawn. Christmas timi hi kanmah lei ahcun an thlen. Christmas si lo i Voxmas. Voxmas ah ai chuah le a cucu Voxmas hna, Josmas hna, ma can ai chuah hi ka lei cu zeitin nih a va si te hnga. Khi kong ka cu sermon ding thil Christmas sermon ahcun a sau tuk lai caah zeitin he nan i timlam, zeitin dah na hman lai timi thil pasarih thinlung put i na lawi tikah khan tukum cu kan kan ṭap la ti lei maw, thil thuam lei maw, Judah mi in maw, na awt ve la maw, asilole atukum ahodah Kum a dih hlan lakah a ka rami pa kha ka chuah ve ta lo cun kum ka liam kho la lo. Ti le bang Herod siangpahrang pa bang in mah ka kan thinlung ah mi rem lo nak hna he Christmas chungah luh ai timi hna nan si maw? Nichuahlei mifim pathum hna bantukin Jesuh ca a tukum cu hmahmah te bakin hihi cu Jesuh kan pawmnak le Jesuh ca kan tuahmi si seh tiah ai timmi Tukhal bantukin a tukum bak cun a si Christmas cam hin cun hi thil vialte cu tukhal nan an kal tak bantukin amah Jesuh ve va solo no ve kal tak cu kei lo kal tak bang la tiah sungphiat chia ngei tein hman ai tim mi nan um maw asilole bangla congtu i sipuazi a kuat ṭhat lio bik si ti sipuazi tuah tu tuah tuk i Christmas caan ah khan ra lo hi ka le phaisa me van ti o ka mang man lo ma kha ka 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 rak kir le Christmas ka mang ka ti le cuka ahcun motor rong le a cheu tampi sipuai in tu ruangah lam lakah Christmas hmang mi ne um ta an um lengmang. Curuangah cun vawlei cung rumnak le liannak lawngte ruah i Christmas tlawh hna nan um sual hnga maw? Mary bantukin thinlung thiang innka kaupi hmunhma a pemi maw na si? Asilole zaran sawhsawh i a ṭha ko la cu Christmas an tuah cio le kan tuah cio la a dih la le kan dih la le kan ei la le ti lunglang in dah nai tim ve? Zeitin dah na hman lai? Bawipa nih Pathian kan dihlak ca thar chuan pe ko seh. Amen.